A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mbuo mienh siang-maengc maaih lauh oix jiex, oix zuqc hnamv gorngv oix hnangv haaix nor ziangh. Se gorngv ih hnoi benx mbuo nyei nqa'haav laai wuov norm hnoi, mbuo oix funx haaix nyungc benx jaaix jiex nyei, haaix nyungc maaih jaax-zinh yiem mbuo nyei maengc, nyungc-nyungc jiex jienv fungx zoux weic Tin-Hungh nyei yietc liuz yiem. Yie oix zunc dingc hnyouv gan Yesu, oix ziex jienv ganh nyei maengc maiv win ganh, oix hnamv jienv ganh nyei ziepc nzaangc jaax, yaac gan jienv Ziouv Yesu mingh. Baamh gen kungx maaih i diuc jauv hnangv, jangx fai hepc Ziouv bun meih gan ginv yangh. Dorh mienh mingh zuqc mietc nyei jauv gengh jangx, bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc gengh hepc. Ziouv gengh ziangh bun mbuo maaih nzunc zuqc daaih, buangh Ziouv, Ziouv siemv zuiz fai duqv zingh nyei. Tin-Hungh bun mbuo siou dongh mbuo zuangx nyei yiem wuov tin-dorngh. Mbuo maaih nyei ziangh maengc maaih lauh oix jiex, oix zuqc longc duqv horpc maaih nyei ziangh hoc. Se gorngv ih hnoi benx mbuo nyei nqa'haav laai wuov norm hnoi, mbuo longc zengc jiex nyei maengc zoux haaix nyungc, dorh zengc nyei ziangh hoc mingh ziux haaix nyungc, ziangh hoc nangc jienv jiex Tin-Hungh oix daaih nyei hnoi taux faaux. Yie oix longc nzengc yie hnyouv hnamv Ziouv. Yie oix longc nzengc hnyouv hnamv ganh hmuangv doic. Oix hnoi zunc hnyouv zunc ziangh maengc zunc za'eix, gan jienv yie nyei Ziouv Yesu mingh. Baamh gen caux baamh gen nyei ga'naaiv, yie zungv oix jiex kungx Ziouv yietc liuz yiem. Yie oix ziangh weic bun Tin-Hungh horpc hnyouv. Yie oix ziangh weic bun Ziouv duqv njang-laangc. Mbuo maaih nduqc diuh maengc maaih lauh oix jiex, ziangh heix Tin-Hungh nyei waac se maaih ndortv. Nyungc-nyungc jiex jienv kungx zoux weic Tin-Hungh nyei yietc liuz yiem. Za'gengh mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm deic-bung orqc, caux norm-norm jiu-baang mienh muoz-doic, dongh sienx Ziouv nyei mienh muoz-doic yaac caux mbuo Iu-Mienh orqc, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung fai yiem haaix norm laangz oc. Maiv gunv mbuo sienx Ziouv fai mv sienx Ziouv, mv baac tov bun mbuo koi hnyouv gorngv mbuo haih muangx haiz mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih se jorm hnyouv nyei weic oix bun mbuo dauh dauh haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei hnamv, oix bun mbuo hiuv duqv mbuo nyei ziangh maengc se maaih jaax-zinh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, oix bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei ziangh maengc se dongh Tin-Hungh hnamv haic nyei. Mbuo Iu-Mienh benx yietc fingx dongh Ziouv Yesu hnamv haic, oix bun mbuo Iu-Mienh dauh dauh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc yaac njien-youh orn-lorqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Weic naaiv doix jienv naaiv norm ziangh hoc oix bun mbuo daaih muangx Ging-Sou nyei waac. Liuz yiem naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo oix hoqc hiuv taux Lomaa Sou. Liuz oix bun mbuo hiuv duqv taux ndau wuov sienx fim nyei gorn-ndoqv, weic bun sienx liuz nyei mienh haih maaih gorn-ndoqv wuonv yiem sienx fim nyei jauv. Liuz bun maiv gaengh sienx nyei mienh muangx haiz naaiv dienx taaih nyei waac zinh mangc jienv naaiv buonv Lomaa Sou daaih nor, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv mbuo qiemx zuqc Ziouv Yesu. Liuz mbuo oix sienx kaux Ziouv Yesu. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov Ziouv koi hnyouv bun mbuo orqc lomh nzoih zinh mangc gaax sienx Tin-Hungh nyei jauv se hnangv haaix. Maaih haaix nyungc haih tengx yie duqv ganh nyei ziangh maengc, haih tengx duqv hmuangv doic, haih tengx duqv laangz zaangc mienh. Weic naaiv yie yaac sienx gorngv se gorngv mbuo koi hnyouv muangx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac nor, sienx gorngv Ging-Sou nyei waac haih tengx duqv mbuo nyei ziangh maengc, haih tengx duqv mbuo nyei hmuangv doic, yaac haih tengx duqv mbuo laangz zaangc nyei mienh, haih tengx mbuo duqv mbuo nyei mungv deic-bung jiu-baang doic. Maiv gunv mbuo yiem haaix, wuov norm dorngx yaac haih goiv yienc, wuov norm dorngx yaac kuh yiem, yaac maaih orn-lorqc. Naaiv se Tin-Hungh laengz nyei waac. Weic naaiv ih hnoi nyei hoc-dauh aengx bun mbuo borqv jienv mangc. Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv hnangv haaix, mbuo baamh mienh siem zuiz nyei buoz-ndiev hnangv haaix. Liuz ih hnoi mbuo gorngv nyei hoc-dauh, Tin-Hungh hnangv haaix nor bun mienh haih caux ninh horpc hnyouv. Weic naaiv mbuo baamh mienh caux Tin-Hungh horpc hnyouv naaiv, mv zeiz mbuo baamh mienh daav za'eix liuz caux Tin-Hungh horpc hnyouv duqv. Mv baac oix zuqc yiem Tin-Hungh bun njiec daaih. Weic naaiv Tin-Hungh hnangv haaix nor bun mienh caux ninh horpc hnyouv? O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv norm hoc-dauh longx haic bun meih caux yie. Mbuo doqc liuz naaiv yiemc Ging-Sou, mbuo za'gengh haiz laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. A'hneiv haic, dongh yie baamh mienh maaih jienv zuiz nyei mienh naaiv haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Dongh ceix lungh ceix ndau nyei Tin-Hungh, dongh cing-nzengc nyei Tin-Hungh naaiv, a'hneiv bun yie caux ninh horpc hnyouv. Naaiv se benx longx haic nyei ziangh hoc, longx haic nyei ndau wuov nyei dorngx, dongh mbuo baamh gen lungh ndiev mienh duqv hnangv naaiv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Horpc hnyouv nyei jauv longc jienv haic yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx zeiz nyei saah? Se gorngv mbuo mienh baamh mienh ganh maaih nyauv maaih sic maiv horpc hnyouv, mbuo haiz kuh yiem nyei fai? O, bueix maiv njormh, maiv maaih orn-lorqc, maiv maaih ndau wuov njien-youh orn-lorqc. Mv baac haaix zanc i dauh dongh benx win-wangv fai maiv horpc hnyouv nyei mienh duqv daaih gapv zunv gorngv duqv horpc, caux jiu tong liuz horpc hnyouv daaih, o, za'gengh haiz hnangv jangx bouh ndau wuov yietc norm zorng cuotv mbuo nyei mba'nziu mingh nor, zeiz nyei fai? Weic naaiv fih hnangv nyei baamh mienh maaih zuiz hniev haic, ngatv jienv, gunv jienv mbuo. Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo gorngv taux lungh ndiev mienh maaih yiem zuiz nyei buoz-ndiev, zuiz nyei qaqv gunv jienv. Weic naaiv hnangv jangx hniev haic nyei ngatv jienv mbuo nyei ziangh maengc, maiv maaih njien-youh, maiv maaih orn-lorqc. Weic naaiv ih hnoi Tin-Hungh bun mienh haih caux ninh horpc hnyouv. Tin-Hungh maaih za'eix oix bun mbuo bouh mbuo nyei zuiz cuotv mingh hnangv jangx bouh naaiv norm ndau wuov la'bieiv hniev haic, dongh ngatv jienv mbuo nyei hnyouv, ngatv jienv mbuo nyei lingh wuonh mv duqv njien-youh orn-lorqc cuotv guangc nqoi mingh. Liuz haiz bun mbuo tauv qiex fong mingh, haiz bun mbuo haih maaih njien-youh orn-lorqc, maaih Ziouv nyei Singx Lingh bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv, maaih njien-youh orn-lorqc. Naaiv se benx longx haic nyei ziangh hoc, zeiz nyei fai? Weic naaiv bun mbuo lomh nzoih mangc Ging-Sou nyei waac oc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou, oix bun mbuo lomh nzoih koi yiem Lomaa Sou da'3 zaang, yiem 21 yiemc jiez gorn mingh taux 31 yiemc, gorngv taux Tin-Hungh hnangv haaix nor bun mienh caux ninh horpc hnyouv. Bun mbuo lomh nzoih doqc Ging-Sou nyei waac oc. Liuz hitv dangh mbuo manc-manc porv mengh, manc-manc zimh jienv mingh, maaih haaix nyungc dongh haih njaaux duqv mbuo nyei ziangh maengc. Ging-Sou gorngv, ih zanc Tin-Hungh bun mienh hiuv duqv hnangv haaix nor haih duqv caux ninh horpc hnyouv daaih, se maiv zeiz kaux leiz-latc. Mv baac leiz-latc caux douc waac mienh nyei sou zoux zorng-zengx gorngv, naaiv maiv kaux leiz-latc nyei za'eix, weic zuqc mienh sienx kaux Yesu Giduc, Tin-Hungh cingx bun dauh dauh sienx ninh wuov deix duqv caux ninh horpc hnyouv, yaac maiv maaih haaix dauh ganh nyungc, weic zuqc mouz laanh mienh zungv baamz zuiz, leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc ceix en longc Giduc Yesu zuoqc mienh nzuonx ziouc bun mienh caux ninh horpc hnyouv. Tin-Hungh jiu Yesu zoux ziec nyei ga'naaiv weic bun mienh sienx kaux Yesu nyei nziaamv ziouc duqv Tin-Hungh guangc zuiz. Tin-Hungh hnangv naaiv nor zoux biux mengh ninh se baengh fim nyei. Zinh ndaangc Tin-Hungh zoux hnyouv ndaauv, maiv gaengh zorqv mienh nyei zuiz. Mv baac ih zanc Tin-Hungh bun cing ninh baengh fim nyei, Weic zuqc mienh baamz zuiz mv baac haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc, Tin-Hungh bun wuov dauh caux ninh horpc hnyouv. Hnangv naaic, mbuo dorh haaix nyungc daaih bungx waac-mauv? Maiv maaih haaix nyungc weic haaix diuc maiv maaih? Weic zuqc mbuo ei jienv leiz-latc zoux fai? Maiv zeiz. Se weic mbuo sienx kaux hnangv. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun mienh caux ninh horpc hnyouv se weic mbuo sienx kaux Yesu, maiv zeiz weic ei leiz-latc zoux. Tin-Hungh kungx zoux Yiutai Mienh nyei Tin-Hungh fai? Ninh maiv zeiz Janx nyei Tin-Hungh. Zoux nyei lorqc. Ninh yaac zoux Janx nyei Tin-Hungh. Kungx maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Ninh oix bun liemh Yiutai Mienh liemh Janx caux ninh horpc hnyouv. Yietc zungv duqv caux ninh horpc hnyouv se weic ninh mbuo sienx kaux Yesu. Wuov nyungc, mbuo sienx Yesu ziouc bun leiz-latc ndortv fai? Maiv zeiz. Daaux nzuonx mbuo zoux bun leiz-latc gauh wuonv. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo hlaang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh yie mbuo baamh mienh duqv doqc liuz Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh koi naaiv yiemc Ging-Sou daaih njaaux yie mbuo ziangh maengc. Koi Ging-Sou nyei waac koi yie mbuo nyei hnyouv haih zaangh duqv Tin-Hungh nyei waac, bun yie mbuo haih mengh baeqc taux Tin-Hungh nyei hnyouv ndongc haaix hnamv yie mbuo baamh mienh, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv taux hnangv haaix nor haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Maiv daan bieqc hnyouv hnangv, mv baac daaux nzuonx bun yie mbuo oix goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bun yie mbuo sienx kaux Ziouv Yesu, weic zuqc nduqc diuh jauv hnangv dongh Tin-Hungh bun mbuo baamh mienh haih caux ninh horpc hnyouv. O hnamv nyei Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh yie mbuo Iu-Mienh, dongh faatv nzaanx yiem camv norm deic-bung naaiv lungh ndiev, maiv maaih ganh nyei deic-bung. Mv baac yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, yie mbuo haih maaih Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh Tin-Hungh, dongh hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh, yaac lengc jeiv hnamv yie mbuo Iu-Mienh. Maiv gunv yiem haaix norm deic-bung haih muangx haaix dienx taaih nyei waac, dongh Tin-Hungh longc weic taan meih nyei kuv fienx, weic bun mienh haih mengh baeqc yaac bieqc hnyouv taux duqv njoux nyei jauv. Maiv gunv yiem haaix norm laangz, yiem haaix norm zorng haih muangx haaix dienx taaih nyei waac, naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix, weic oix bun mbuo Iu-Mienh haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei waac. O Ziouv aac, tov meih longc naaiv deix Ging-Sou nyei waac, longc naaiv dienx taaih nyei waac, dongh taan Ging-Sou nyei waac naaiv, mingh taux ndau wuov mienh nyei ziangh maengc, haih dongz ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih sienx kaux Ziouv Yesu, haih bun dongh sienx liuz nyei mienh haih jorm hnyouv souv jiez sin weic fu-sux Tin-Hungh yaac jorm hnyouv sienx kaux Ziouv Yesu, maiv bungx ndortv ninh mbuo nyei sienx fim taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei ziangh hoc. O Ziouv aac, yie mbuo tov jouh meih, yie mbuo jouh meih, kaux meih, bangc meih nyei Singx Lingh zoux gong, yie mbuo cingx daaih haih souv duqv wuonv yiem naaiv baamh gen, maiv haih bungx ndortv sienx fim. O Ziouv aac, tov meih longc naaiv yiemc Ging-Sou oc, njaaux yie mbuo, tengx yie mbuo, donv yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo mengh baeqc taux meih nyei za'eix, mengh baeqc taux meih nyei zien Tin-Hungh nyei hnamv. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv jouh meih daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv yiemc Ging-Sou za'gengh nuqv jienv mengh nyei, porv duqv mengh nyei. Se gorngv mbuo maaih ziangh hoc nor, mbuo longc hnyouv zueiz njiec daaih maaih Ging-Sou zorqv taan daaih, longc ziangh hoc daux gaux kaux Tin-Hungh, daux gaux liuz doqc jienv mingh, manc-manc zimh mangc jienv mingh. Yie sienx gorngv Singx Lingh oix zoux gong yiem Ging-Sou nyei waac bun meih haih mengh baeqc, haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei za'eix, haih bun meih hiuv duqv gorngv meih hnangv haaix nor haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv, weic zuqc Ging-Sou gorngv duqv mengh haic nyei. Ging-Sou gorngv duqv ndau wuov muonc haic nyei. Liuz se gorngv mbuo koi hnyouv daaih mangc, mbuo doqc, mbuo zungv bieqc hnyouv ei jienv Ging-Sou nyei waac. O Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic mbuo Iu-Mienh, bun mbuo Iu-Mienh maaih mbuo Iu-Mienh nyei Ging-Sou, bun mbuo Iu-Mienh haih doqc haih bieqc hnyouv ei mbuo Ging-Sou nyei, mbuo Mienh nyei waac taux njoux Ziouv nyei jauv, caux duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei jauv. Weic naaiv ih hnoi mbuo oix lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv naaiv buonv Ging-Sou, hoqc hiuv naaiv yiemc Ging-Sou yiem Lomaa Sou naaiv maaih haaix nyungc eix leiz dongh Tin-Hungh fiev njiec daaih bun mbuo haih bieqc hnyouv, haih dorh daaih longc yiem mbuo ganh nyei ziangh maengc, haih dorh daaih longc yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx haih hiuv duqv gorngv mbuo Iu-Mienh oix zuqc hnangv haaix nor caux Tin-Hungh haih horpc hnyouv duqv. Mbuo Iu-Mienh oix zuqc hnangv haaix nor haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv, mv zeiz ei mbuo loz-hnoi douh zong zoux daaih nyei jauv. O, naaiv nyungc za'eix hnangv dongh Tin-Hungh njaaux mbuo. Ging-Sou gorngv ih zanc jiex daaih lungh ndiev baamh gen mienh lorz ziex nyungc za'eix weic oix benx kuv mienh, oix bun Tin-Hungh horpc hnyouv, oix duqv faaux tin-dorngh. Mv baac ih zanc Tin-Hungh biux mengh nqaengc haic nyei gorngv, yiem jienv naaiv yiemc Ging-Sou, Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh bun mienh duqv caux ninh horpc hnyouv, se weic sienx kaux Yesu Giduc. Haaix dauh sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, wuov dauh duqv caux ninh horpc hnyouv. Hnangv Gong-Zoh Sou da'feix zaang 12 yiemc gorngv, cuotv liuz Yesu nyei mbuox maiv maaih haaix dauh haih bun mienh duqv njoux, weic zuqc Tin-Hungh maiv longc ganh norm mbuox haih njoux lungh ndiev mienh, cuotv liuz Yesu nyei Giduc wuov norm mbuox hnangv. Weic naaiv Tin-Hungh hnangv haaix nor bun mbuo caux ninh horpc hnyouv? Se gorngv mbuo ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou da'yietv mbuo hiuv duqv gorngv, yiem 24 wuov yiemc hnangv naaiv gorngv, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc ceix en. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh ceix en bun mbuo, benx baeqc baeqc nyei en dongh bun mbuo haih caux ninh horpc hnyouv. Mbuo haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv se naaiv deix se benx Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh nyei en dongh longc Yesu Giduc zuoqc mienh nzuonx. Tin-Hungh hnamv haic mbuo Iu-Mienh. Tin-Hungh nyei en se benx baeqc baeqc nyei en, dongh mbuo mv zuqc longc qaqv bietv. Mbuo bietv ndongc haaix yaac maiv haih duqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc Tin-Hungh nyei en se dongh mbuo maiv puix duqv zipv, mv baac Tin-Hungh bun mbuo duqv zipv. Naaiv se Tin-Hungh nyei en. Meih caux yie duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, meih caux yie haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv se benx Ziouv nyei en. Mbuo maiv puix duqv zipv. Mbuo puix zuqc dingc zuiz ndortv deic nyuoqc, puix zuqc ndo wuov daic yiem deic nyuoqc, puix zuqc ndo wuov siemv zuiz. Mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc ceix en bun, bun Yesu zuoqc mbuo nzuonx daaih. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv cingx daaih benx Tin-Hungh nyei en bun taux meih caux yie. Weic naaiv mbuo sienx Yesu, mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, mv zeiz mbuo zoux nyei jauv, mv baac benx Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh longc Yesu Giduc zuoqc mbuo nzuonx daaih. Loz-hnoi mbuo hnamv taux zuoqc nyei jauv, mbuo zuoqc jiex ga'naaiv nyei fai? Se mbuo dorh ga'naaiv mingh dorngx jienv, liuz nqa'haav mbuo zuqc dorh nyaanh mingh zuoqc nzuonx daaih, weic zuqc zuoqc nzuonx zuoqc maaih eix leiz hnangv nor. Se gorngv mbuo hnamv taux mv joux waac, ei Ging-Sou nor, loz-hnoi Aa^ndam Ewaa nyei ziangh hoc zoux dorngc zuiz, zuqc Saadaan gunv jienv nyei ziangh hoc, dongh Aa^ndam mingh muangx Saadaan a'hneiv, ninh laengz fungx ninh nyei maengc fai ei Saadaan nyei za'eix, gan Saadaan nyei jauv. Weic naaiv ninh nyei ziangh maengc, ninh lingh wuonh se zuqc Saadaan gunv jienv, benx Saadaan nyei nouh. Weic naaiv maiv duqv njoux, maiv lamh hnamv, leih jienv go Tin-Hungh mingh, bun lungh ndiev mienh zoux jienv zuiz daaih, maaih jienv zuiz daaih. Weic naaiv Yesu cuotv seix daaih, cingx daaih hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh dongh Ziouv zeix daaih nyei mienh. Weic naaiv ninh cingx daaih bun Yesu aengx mingh zuoqc mbuo nzuonx daaih yiem Saadaan nyei buoz-ndiev, zuoqc nzuonx daaih, zorqv nzuonx daaih. Hnangv haaix nor zuoqc, hnangv haaix nor zorqv? Longc nyaanh zuoqc nzuonx duqv nyei fai? Maiv duqv. Yesu Giduc, Yesu ganh longc ninh nyei ziangh maengc hnangv Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv. Yiem 25 yiemc wuov gorngv, Tin-Hungh jiu Yesu zoux ziec nyei ga'naaiv, zoux ziec nyei ga'naaiv, weic bun mienh sienx kaux Yesu nyei nziaamv ziouc duqv Tin-Hungh guangc zuiz. Tin-Hungh longc Yesu nyei maengc, longc Yesu nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih. O, jaaix haic! Yesu nyei maengc jaaix haic. Mv baac Yesu laengz longc ninh nyei maengc zuoqc mbuo nzuonx. Se gorngv mbuo beiv taux Yesu nyei maengc caux mbuo baamh gen nyei maengc, mbuo mienh baamh mienh nyei maengc, Yesu nyei maengc gauh jaaix mbuo ziex gouv. Mv baac Tin-Hungh a'hneiv longc Yesu nyei maengc bangc Ziouv Yesu nyei ziangh maengc, Ziouv Yesu nyei nziaamv, weic zuoqc mbuo lungh ndiev mienh nzuonx daaih. O hnamv nyei mienh muoz-doic, maaih mienh naaic gorngv, hnangv haaix nor Yesu nduqc dauh mienh hnangv haih zuoqc duqv yiem naaiv baamh gen lungh ndiev mienh ziex sinx mienh haih nzuonx daaih? O hnamv nyei mienh muoz-doic, Ziouv Yesu nyei ziangh maengc naaic maaih jaax-zinh jaaix haic, gauh jaaix mbuo lungh ndiev mienh ziex gouv mienh. Hnangv yie gorngv nyungc zeiv beiv bun mbuo bieqc hnyouv taux naaiv norm dorngx, gorngv Yesu ninh nyei ziangh maengc ndongc haaix jaaix, haih zuoqc duqv baamh gen lungh ndiev mienh dauh dauh nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hnamv taux mbuo beiv mbuo ganh nyei ziangh maengc, mbuo baamh mienh nyei maengc naaiv maaih jaax-zinh beiv caux nziouv ndongc haaix jaaix. Nziouv nyei maengc yietc dauh nziouv nyei maengc caux mbuo baamh mienh, mbuo mienh nyei maengc yietc dauh mienh nyei maengc caux nziouv yietc norm nziouv nyei maengc. Meih hnamv daaih mbuo mienh nyei maengc gauh jaaix nziouv nyei maengc fai? Zeiz nyei. Yie sienx gorngv mbuo yaac gorngv mbuo mienh nyei maengc gauh jaaix nziouv nyei maengc. Liuz mbuo mienh nyei maengc yietc dauh mienh nyei maengc maaih jaax-zinh haih div duqv gauh jaaix nziouv ziex sinx norm nziouv zeiz nyei fai? Mbu'ziex waanc norm nziouv, mbu'ziex baeqv norm nziouv yiem naaiv lungh ndiev, norm-norm nziouv yiem naaiv lungh ndiev. Se gorngv mbuo ei mbuo funx, mbuo hiuv gorngv mbuo mienh nyei maengc duqv maaih jaax-zinh jaaix haic, gauh jaaix nziouv, zeiz nyei fai? Fih hnangv nyei, Yesu nyei maengc maaih jaax-zinh gauh jaaix jiex baamh gen lungh ndiev mienh nyei maengc, weic zuqc baamh gen lungh ndiev mienh se zuiz-mienh. Mv baac Yesu nyei maengc cing-nzengc haic nyei maengc. Weic naaiv Yesu cingx daaih daic div duqv lungh ndiev dauh dauh lungh ndiev mienh nyei maengc. Hnangv Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh cingx daaih bun Yesu njiec naaiv baamh gen daaih weic haaix nor? Benx ziec nyei ga'naaiv weic oix daic div mbuo yietc zungv lungh ndiev mienh, fingx-fingx mienh, mbuo Iu-Mienh maaih mbu'ziex baeqv cin mienh, mbu'ziex sinx mienh oix nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Yesu yaac daic div meih caux yie duqv nyei. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv, naaiv se Tin-Hungh bun mienh caux ninh horpc hnyouv se dongh naaiv. Naaiv se benx baengh fim nyei za'eix. Ging-Sou gorngv yiem 26, mv baac ih zanc Tin-Hungh bun cing ninh baengh fim, weic zuqc mienh baamz zuiz mv baac haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc, Tin-Hungh bun wuov dauh caux ninh horpc hnyouv. Naaiv se Tin-Hungh nyei baengh fim, dongh Tin-Hungh maiv dingc mbuo baamh mienh nyei zuiz, bun qangx mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Haaix dauh sienx kaux Ziouv Yesu, wuov dauh duqv caux ninh horpc hnyouv. Naaiv se Tin-Hungh nyei en, naaiv se Tin-Hungh baengh fim haic nyei en, bun taux meih caux yie. Weic naaiv mbuo maiv haih gorngv waac-maux, mbuo maiv haih ceng gorngv, nduov wuov, mbuo haih zoux haaix nyungc haih bietv duqv mbuo ganh nyei ziangh maengc caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo cingx daaih zuqc kaux Yesu nduqc dauh hnangv. Mbuo cingx daaih zuqc nyiemc zipv Tin-Hungh nyei za'eix. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo maiv maaih haaix dauh haih bungx waac-maux hnangv Ging-Sou gorngv hnangv naaic. Mbuo haih dorh haaix nyungc daaih bungx waac-maux? Maiv maaih aqv. Weic naaiv mbuo duqv zipv Tin-Hungh korv-lienh, nzaaux nzengc mbuo nyei ziangh maengc nyei zuiz. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei en, dongh Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen daic weic div mbuo nyei zuiz. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei hnamv. Ging-Sou yiem 29 taux 30 gorngv, Tin-Hungh kungx zoux Yiutai Mienh nyei Tin-Hungh fai? Ninh maiv zeiz Janx nyei Tin-Hungh. Zoux nyei lorqc, ninh yaac zoux Janx nyei Tin-Hungh. Kungx maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv oix bun liemh Yiutai Mienh liemh Janx caux ninh horpc hnyouv, yietc zungv duqv caux ninh horpc se weic ninh mbuo sienx kaux Yesu. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mv dungx bieqc hnyouv dorngc gorngv sienx Yesu nyei jauv se benx yangh yinh nyei sienx. Mbuo Iu-Mienh oix zuqc zaangc mienv. Maiv zien oc. Naaic se mienv nduov mbuo bieqc hnyouv dorngc nyei jauv hnangv. Zien-zien mbuo Iu-Mienh mv zeiz zaangc mienv. Mbuo Iu-Mienh se dongh Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc yaac zeix mbuo Iu-Mienh daaih. Mbuo Iu-Mienh yaac yiem Tin-Hungh zeix Aa^ndam, mbuo yaac yiem benx Aa^ndam nyei zeiv-fun. Weic naaiv mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mienv nduov mbuo, mbuo Iu-Mienh oix zuqc zaangc mienv. Naaic se nduov nyei jauv. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh yaac zoux Yiutai Mienh nyei Tin-Hungh, yaac liemh Janx ei mbuo Iu-Mienh yaac funx Janx naaiv, mbuo Iu-Mienh yaac se benx Tin-Hungh nyei fun-faqv, dongh Tin-Hungh zeix daaih. Tin-Hungh yaac benx mbuo nyei Tin-Hungh. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv, weic ninh mbuo sienx kaux Yesu duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, meih caux yie oix zuqc sienx kaux Yesu hnangv cingx daaih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Yaac maaih nduqc dauh Tin-Hungh bun mbuo duqv njoux. Meih hnamv daaih maaih haaix nyungc haih tengx duqv meih cuotv liuz sienx kaux Ziouv Yesu nyei fai? Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo. Yiem naaiv buonv Lomaa Sou, yiem da'yietv zaang taux da'faam zaang naaiv, longc jienv nyei nuqv jienv bun mbuo hiuv duqv mbuo se zuiz-mienh, maiv maaih haaix nyungc za'eix haih zoux bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo yaac maiv haih bungx waac-maux, maiv maaih haaix nyungc haih bungx waac-maux duqv, se Tin-Hungh ganh nyei en hnangv. Weic naaiv ih hnoi oix bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh bun mienh caux ninh horpc hnyouv se benx Tin-Hungh nyei en, se longc Yesu Giduc njiec naaiv baamh gen zuoqc mbuo nzuonx daaih, yiem Saadaan nyei buoz-ndiev zuoqc mbuo nzuonx daaih. Tin-Hungh yaac oix benx mbuo nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh yaac benx mbuo Iu-Mienh nyei Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo Iu-Mienh yiem naaiv baamh gen yaac oix zuqc goiv hnyouv nzuonx sienx Tin-Hungh, oix zuqc guangc zuiz, oix zuqc guangc mienv, weic zuqc mienv se hoic mbuo. Mienv zeiz mbuo nyei Tin-Hungh. Mv baac mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh se nduqc dauh Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau. Naaiv dauh Tin-Hungh se dongh benx Yiutai Mienh nyei Tin-Hungh, benx mbuo lungh ndiev mienh nyei Tin-Hungh. Maaih nyei fai? Haaix dauh oix goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, oix nzuonx daaih lorz zien Tin-Hungh, tov mbuo daux gaux yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo ziex nzingc hnyouv liuz daux gaux orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo duqv muangx haiz Ging-Sou nyei waac. Tov meih koi meih nyei hnyouv. Ih hnoi Ziouv Yesu oix bieqc daaih tengx meih, tengx bungx nqoi meih, oix zuoqc meih nzuonx. Meih yiem Saadaan nyei buoz-ndiev, Ziouv Yesu oix tengx meih, zuoqc meih nzuonx, oix zuoqc meih yiem mienv nyei buoz-ndiev nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Meih a'hneiv nyei fai? Mv dungx bun ziangh hoc jiex mingh liuz meih maiv hiuv duqv naaiv dauh Tin-Hungh, dongh hnamv haic meih nyei wuov dauh Tin-Hungh. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Tin-Hungh Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih bun mienh haih caux meih horpc hnyouv. Naaiv se longx haic nyei za'eix. Tin-Hungh yaac oix yie mbuo Iu-Mienh duqv caux meih horpc hnyouv, cingx daaih bun Yesu njiec naaiv baamh gen daaih zuoqc yie mbuo nzuonx yiem mienv nyei buoz-ndiev. Yie mbuo benx mienv nyei nouh daaih camv hnyangx, daaih ziex doic mienh, maiv maaih njien-youh, maiv maaih orn-lorqc, njunh jienv yiem, gamh nziex jienv yiem, maiv duqv bungx nqoi. Mv baac ih hnoi meih nyei waac daaih taux yie nyei ziangh maengc. Tov koi yie ganh nyei hnyouv, bun Yesu bieqc daaih benx yie nyei Njoux Ziouv. Tov laengz sienx kaux meih, bun meih korv-lienh yie. Laengz zingh Ziouv nyei en, bun yie duqv caux meih horpc hnyouv. Tov meih guangc zuiz, dongh yie nyei ziangh maengc jiex daaih nyei zungv zuiz, zipv yie nyei ziangh maengc nzuonx daaih lorz meih Ziouv Tin-Hungh. Meih hnamv haic yie mbuo Iu-Mienh dongh leih go Tin-Hungh. Ih hnoi Ziouv oix zuoqc yie mbuo nzuonx daaih, weic zuqc meih oix benx yie mbuo nyei Tin-Hungh. Ziouv aah, tov meih jangx taux yie mbuo Iu-Mienh, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, haaix norm laangz, bun ninh mbuo haih hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei hnamv se hnangv haaix, bun mouz laanh mienh haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv, se sienx kaux Ziouv Yesu. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei waac ih hnoi naaiv. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi nyei ziangh hoc se nzengc mbuo naaiv orqc. Liuz nor mbuo aengx haih duqv gapv zunv buangh doic oix jiu tong doic naaiv tong fienx daaih caux mbuo Iu-Mienh dienx taaih duqv nyei orqc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Mbuo sienx Tin-Hungh bieqc dorn Singx Lingh. Tin-Hungh Singx Diex zeiz lungh zeiz ndau, zeiz mangc buatc nyei, mangc maiv buatc nyei. Ninh zeiz baamh mienh caux ninh jiu tong. Baamh mienh zoux zuiz dorng zingh nzengc Ziouv. Mbuo sienx Tin-Hungh Singx Dorn Yesu, yiem tin-dorngh daaih benx dauh baamh mienh, buangh nzengc Tin-Hungh, buangh nzengc baamh mienh. Weic Ziouv yaac zuov yietc zungv zuiz-mienh. Ninh zuqc dingc daaih liuz aengx nangh daaih. Tin-Hungh Diex, Dorn, Singx Lingh se nduqc dauh Ziouv. Oix zuqc longx hnyouv, longx nzengc za'eix, longx nzengc qaqv hnamv mbuo nyei Tin-Hungh. Oix zuqc taaih Ziouv, fu-sux ninh hnangv, zuqc dingc hnyouv sienx mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh, Singx Lingh se dongh ninh yiem Diex, Dorn njiec daaih yiem hnyouv. Ninh bun zingh nyeic, bun maaih ziangh maengc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.